Быйыл Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтата уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ икки өттүттэн сөбүлэҥ түһэрсэн, сүөһү эбиэһин оҥоруу программатынан улууска уонтан тахса мөлүйүөн үп көрүллүбүтэ. Маны көдьүүстээхтик туһанан Балаҕаннаах нэһилиэгэр быраҕыллыбыт киэҥ нэлэмэн бааһыналары хоруттараллар. Манна 830 тыһыынчалаах суумалаах үлэ бара турар бу. Үс үлэ оҥоһуллар, хорутуу барар, диискэлэнэр уонна катоктанар. Барыта 16 гектар сири оҥоһуллуоҕа. Дьаһалта маны сүрүннээн элбэх сүһүлээх хаһаайыстыбаларга итиэннэ үөрэх тэрилтэтигэр үллэрэн биэриэхтээх. Балаҕаннаах агротехнологическай хайысхалаах сүрүн оскуолата сылгы иитиитинэн күүскэ дьарыктанар. Быйыл 30 төбөнү кыстатыахтара. Сирбит элбээтэҕинэ биһиги былааммыт элбэх, ол курдук сылгыларбытыгар эбиэс олорду этибит. Уонна онтон хоттускабыт тын даҕаны элбэтиэ этибит. Бэйэбит сирбит билигин кыра баҕайы, холобура оттуур да сирбит аҕыйах, ол иһин үксүн арендалаан оттуубут. Нэһилиэккэ оттуур ходуһа сыллата тиийбэт, онон урукку сирдэр сөргүтүлүннэхтэринэ бу кыһалҕа быһаарыллыахтаах. Маны таһынан онтон 34 гектар эмиэ бу кормопроизводствонан үбүлэнэннэр эмиэ Бырдакара Афанасий Валерьевич эмиэ тэрилтэтэ бу 34 гектардаах хампа диэн бааһынаны хорутан диискэлээн бүтэрбитэ. Ол эмиэ күрүөлэниэхтээх. Онон быйылгы дьылга биһиэхэ ити сир үлэтигэр элбэх үлэ барда. Бурдук бааһырдар, окунан баран үчүгэйдик уу кэллэҕинэ бу сири хаас ылыан сөп. Кыралаан, оччоҕуна булаан эмиэ нүөсүтүллэр сиргэ хабыллыан сөп. Үлэ үс түһүмэҕинэн барар. Биир курдук быйыл бу көстөр бааһыналары барытын бэлэмнээн бүтэриэхтэрэ. Иккис курдук эһиил барыта эргиччи күрүөлэнэр, хаһааланар. Онтон дьэбэлэм сиргэ элбэх сыллаах оттору, күөх маассаны ыһан, сүөһүгэ эбиэс ылык силигилии үүнүөҕэ. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.